Hello, ripengrang, namtokengakon·ba na·simang. Da·alde ga·sugipako video na·simangna ra·bataengjok. DD Jonsini gitko, gayok gayik singerko. Na·simang darangan biko ma·sigijagipa dongja, unigimin saobarangde ma·sikujaengnaba gnang. A·brijolni ki·sang dal·gipa ingipako aro dikina mingsarang ong·jok. Burigipani do·o locker song·ode rubber sheet-ko song·e on·anamo. Dikina je mandean bini channel-ko subscribe ka·kujaengachim, subscribe ka·e donsobo, bini coming soon video ge·gniko anga apsan million-na ra·baenga. Aro angni channel-koba ka·kugijagiparang ong·ode subscribe ka·e donangpabo, jedakode jeni video-koba ra·bagenchimode na·simang niksona gita man·gen. Maiko dakenmo, nigen dongoba arata, basakobade arata. Video-rang sandeoba man·ja, vlog-rangba tarina gita man·ja. Vlog-rangba bang·amo, views-rangba dongja arata. Tarinaba sikja. Na·simangan ninaba gong·ja, maina chingaba neng·e neng·e tarigenchimoba lap dongja, orto dongja gita dakangpila. Acha jeba ong·bo, chakchikgija dontonggija anga kamko ka·aigen. Jedakode saksa sakgipinba anggra dake chakpinchipe chakchike ka·pana gong·gen. Saksa mandean watgale katila ong·ode gimikan dike ong·na sikaigenmo. Ne hai an·ching video-ni clips-ko niangna, do·o locker, rubber sheet, dake mingna A·brijolni ki·sang dal·gipa, muri cha·na nalgipa ine agana. A·brijolnian cha·na nalama, town jilani cha·na nalama, ukode ma·sijana jokmo, angni chanchiani gitade town jilani manderangsa muri palgipa muri cha·nade nalgipa. Gayok gayok singer. Noktangni problem. Nakatengjokne.